اخترونه په افغانستان او نور اسلامي نړۍ کې د خوښۍ ورځې ګڼل کیږي او مسلمانان په خورا ولولو سره لمانځي. اختر د نجونو مبارک شه، ځوانان د بل وطن مرغان دي، لاړ به شینه. اختره شکر دی چې راغلې، په انتظار درته له ډېرې مودې ومه. اخترونه کله یوې خوا د خوښۍ ورځې دي، له بل لوري د مسلمانانو ترمنځ د ورورولۍ، مینې او یووالي د ټینګښت ورځې هم ګڼل کیږي. په دې ورځ سره ټول مرور په خوله کیږي او یو بل ته غاړې ورکوي. کله چې مشران د اختر لمانځه څخه وروسته کور ته راشي، ټول ماشومان ورچپېریږي، لومړی د یو بل ته د اختر مبارکي ورکوي، بیا له مشرانو څخه اختری غواړي، هغوی هم د خپل توان په کچه اختری ورکوي. همدارنګه د لوی اختر په ورځو کې د حج په مراسمو کې ګڼ مسلمانان سره راټولیږي او د خدای جل جلاله په کور کې د نړۍ د امن او خوښۍ دعاوې کوي. اخترونه په افغانستان کې په ځانګړو دودونو سره لمانځل کیږي، له وړاندې ورته تیاری نیول کیږي او مسافر خپل ځانونه وطن ته رسوي. پښتو متل دی: سل روپۍ په پور کړه، د اختر شپه په کور کړه. یا هغه لنډۍ چې وایي: اختر ته ځکه خوشحالیږم چې مسافر اشنا مې کلي ته راځینه. ګلبدینه، دا تا ته ډالۍ، اختر دې تا ته مبارکي. بدرنګه څومره دي ګلان ټومبلي دي نه. چارا تویلی یار دی تور دی، ما پورنا لیدلین دی تور بوینا. یاری خو تاکڑا ما خو نکڑا، وسی پلند پریکوی جڑ رزینا. زڑگی ویل ملامت نیام، سترگو بہرے خواہ قتل میں نکڑا ماں. دروازے زنجیر ٹنگی گے جانا، نتی کپیریا ناغلی دینا. اختر چمر بخت ورے چشا لیلا در تنکر زیلاز کی دینا. ملنګ دوه ګټې د وکړې، یو دې خیر ټول کو بل دې وکړل دې دنو نا. ډاره مچا ته داسې وایم چې صادق جان دې په ټپو کې یادوي نا. کدی دا حسن وے نو مین تو بنو، ک جدائی دن وے نو لیون تو بنو. کدی دا حسن وے نو مین تو بنو، ک جدائی دن وے نو لیون تو بنو. زدمی گی پشانتی شوم میں گتن در پسے جانانا، ڈیر ڈیر میں جڑ لی دی پرن در پسے جانانا، ڈیر ڈیر میں جڑ لی دی پرن در پسے. قربانی هم د اختر ابراهیمی سنت دی چې د مسلمانانو ترمنځ د خدای جل جلاله د نعمتونو شکرګزاري په پار دود شوی. پیل یې د ابراهیم علیه السلام د وخت څخه شوی دی. مسلمانان د لوی اختر په ورځو
په شرایطو او عملی توان سره سم سروي قرباني کوي او غوخه په اړمنو خلکو ویشي. لنورو بوختیا ورسته اختر کې خلک په چکر وزي او اختری زلوبې کوي. د قرباني لغوخ څخه خوندور پخلی او ډول ډول کبابونه تیاروي او د اختر د ورځو او شپو څخه خوند اخلي. Things are like Afghan culture. Yes, you know? Yes. This is beautiful. This. Yeah. This is Afghan. This is how we live in our village. It's you beautiful. Know. If you go to. Simple, but. Yeah. If you go to our village, you know, it's all same like what we have here. It's amazing. This is what we use in our village. This is beautiful. And all these colors as well. These colors are. Yeah. Yeah. Made it special, but. This is beautiful. Like so this is traditional. Traditional. Apple. Yes. That's beautiful. Well, and you have to have this. No. This is. Yes. I made it special. This is beautiful. This is the light. You know. Yes. We use from 50 years ago, 40 years ago. The way you've done it. Yeah. Right now also people's using. You know, in village. Yes. Yeah. Yes. And the roof as well. Even yeah. And, and I have bait and balls also. One kookaburra here. And a big bat. Yeah, very big. And, oh, that's beautiful. This is the carpet on my name. Yes. One of my friends made it for me. He's also a cricket player. Oh, that's beautiful. His name is Murad, so he made it for me. It's beautiful. Yeah. It's beautiful. And these guns, you know. Oh, yes.
Oh, this is like from 300 years, wow. 200 years ago. Very special one. That's be beautiful. Yeah. From the culture. Yeah. This one. Oh, wow. You can see the dates here. See, it's 1863. Wow. Six barrels. How many barrels? Six. Six. Yeah. You should have not believe on it, you know. That's beautiful. Yeah. So. Yeah. Wow. And the birds? Yeah, we have the birds. Yeah, you can see the parrot. Hashmat Eid Mubarak as well. It's a privilege for me to be here at this time of the year as well and to experience the hospitality and the love and the joy that you know, my teammates and the Afghan people are showering on, not just me but all our foreign staff as well. So for me it's just a privilege. I know for them it's a privilege as well. And thank you very much, Hash, for having us in your home and for the beautiful food. Thank you very much. Eid Mubarak. Thank you, sir. Thank you. Again, thank you for coming here. You made it special for us. And thank you for coming to Afghanistan also. It's my pleasure. Thank you. Enjoy, can you? What's that? What's that?